Kulo muzi. Ngidlalele bona. Bantakwami. Oh, ndihambe kulo muzi. Ngidlalele bona. Andihambe kulo muzi. Ngidlalele bona. Abantu ema yabona ntangam le ngoma uyibezayo isenikhumbuze bukhwenkweni bam man. Mna zinintsi into endizenzile ebukhwenkweni bam. Izinto ezinjengantoni na ntangam? Ogibela ogandaganda, okuthiya, ukudlala ooxhentshi kunye neemayibhuli. We ntangam, mna ndandithe nca kwabasetyhini kuba ndisathe nca unangoku. Waba bakutsala ngempumlo fuza mna ntangam. Mna andilawulwa ngumfazi mna. Uziphathe kahle emntwini mntanami. Ungabuyi namacala. Hamba uyiphathe kahle emntwini mntanami. Ungabuyi namahlazo. Jandola lamhla luyacikazelayo. Cela amaqili, cela amaqola. Ndoda yakho mashelele. Ungaqophisani nayo. Umfazi oshaya umthetho angeke akhanye. Umfazi oshaya umthetho angeke akhanye. Mntanami ngenza mntanami uyibekezelela. Yena uTsasa mntanam, ucingela okokuba uZolaniwe uyoze ayeke nini ngombana nawe? Heyi mama, ngaba ndiyaxoxa ndinothi ndiyazi. Kuba yena uyathembisa uba uzawuyeka le nto, kodwa akunxila kuba ngathi kwakulibali nje elo. Heyi mntanam, ngoba noTsasa mntanam, eyona intlungu andinqweneli okokuba uZolani aye ejele. Ngoba ngoyena mntwana ndinaye nomntwana oyinkwenkwe kuphela kwakhe. Mna mama apha ndihlalele intonga kuba lo mntu xa kuthule olu hlobo soze ayeke. Hayi mntanam Notsasa, mna icebo endinikeza lona kukuba uvele uncame lo mtshato. Hayi. Ugoduke uyeke. Hayi, intoni mama? Asoze. Mna ndafunga ndabetha phantsi ngenqindi ukuba awusoze ndibuyele ekhaya. Ndendile ndigqibile. Ndizofela apha mama. Oh, hayi mandoyiswe. Hayi mama, sithembe uba uzawuyeka. Into efana uba yenze yena makayeke utywala qha. Hayi ke kulungile ke makoti xa utsho njalo. Sawubona. Hayi suka, andiyindawo. Yindoda yam le. Iza kutshintsha noba kuthiwani, akho nto ingenzeki. Hayibo. Tyhini, molo Nontsasa. Wakhangela ngathi awonwabanga kutheni? Molo sisi, akusomyeni wam mna osoloko endibetha akandiniki kwathuba. Yho, sorry ntombi, ndiyayazi loo nto. Kodwa ungandixelela noba yintoni. Heyi, hayi uyandihlukumeza la mini. Usoloko endibetha. Yazi ndibe nesibonakaliso ngami. Owu, kucacile ukuba kuyofa mna. Ingangabi nguwe. Kodwa ndifuna uhlala uthe qwa ulumkile. Hayi kucacile uba kuyofa mna. Hayi, kodwa angandibulala umyeni wam? Hayi uyandithanda uZolani wam. Hayi ngeke. Ewe kona ukundibetha angandibetha. Kodwa ukundibulala asoze. Thina sizenguxolo, thina sizothabisa abangani, sizothabisa abangani, sizothabisa abangani, sizothabisa abangani, bazogiya abalandi, bazogiya abalandi. Hayi bo mama, walwa nomtshayelo wenza ntoni nkosi yam apha ngumtshayelo? Iphi ireyikhi mama? Mntanam, nam andazi uba ndenzani. Uphithizela nje intloko zezinto zelapho zekhapha zonyanam obetha umakoti emgombi mihla nezolo. Hayi bo mama, nkosi yam. Umama usongazi uyintoni ekuphithanisa umqondo kangaka ungaze ungaboni noba ngumtshayelo lo akuyo reyiki. Mntanam, uZolani unyanam ekuphela kwakhe ungombana nomakoti akhe uNontsasa imihla nezolo. Ubumbethelani andimazi. Yho, yambi ke loo nto mama. Engavele agoduke nje yena kanti uhlalele ntoni engavele agoduke uba azilamlele kuyona le nto ngoba yeyona nto ingamlamlela kugoduka qha. Mntanam, nam bendimxelela uba makagoduke kodwa into eyenzekayo ubambelele kumazwi endawathethayo okokuba emzini kuyanyanyezelwa. Ah, hayi yanzima ke le nto. Okay mama, nam mandikushiye usale kakuhle. Kodwa yi ngumtshayelo lwa kuyoreyiki. Hayi mntanam, hamba uba uhleli umncinci wena uzazi ezi zinto. Akho mava ungandicebisa wona. Uziphathe kahle emntwini mntanami. Ungabuyi namacala. Hamba uyiphathe kahle emntwini mntanami. Ungabuyi namahlazo. Akalizovuka ndifuna sithethe. Sithetha ngani kopha ukutya? Ukutya ndisakuphekile kuyeza, qha ndifuna qale sithethe. Yiyona nto ezondihluthise. He, uthini uzama undixelela uthini ngawe xa etshele kapheki? Bendisazopheka. Ndiyakubona wena kobuthandazeli bakho ucinga uba kubusa wena kule lali. Ndim ophetheyo apha, kukhale sam isigingci kule lali. Ukuba ubusazi ke ndikuxele mfazi, zinintsi kakubi into endixakana nazo mna. Ubucinga uzondibhukuqa? Ncama ke ntombi awunondibhukuqa tu, nguThixo yedwa ungandibhukuqa. Kwaye ezo zinyanya zakho zibusa la esandleni sam. Ke mna ndingumprofethi andingubani, uyazi loo nto. Kodwa nezo zinyanya zakho ngezukusebenza mntakothi ukwazi zona zisebenzela mna. Andindelanga nokuthini. Mna ayindondele entombini. Abayafazi kumnandi emizini yabo. Mna kum ubumnandi nje yinto yexeshana. Ixesha elininzi ndizo ndifaka intonga, ndifaka intonga. Eyi! Ngathi kolunga ngixoze mphini wombi. Hlojwaye nomantakiwe nomantakiwe ntakiwe. Hayibo ntanga, Ntanga. Ubunqabe kangaka utywala ubusela mna mfondini. Hayi yabona mna ndasebenza mna ndingenisa imali zam. Xa ngaba ndifuna utyala ndithenga noba kunina ngemali yam. Okay, kulungile mfondini, kodwa masithembe namhlanje awuzumbetha unkosikazi wakho. Wes. Utsho lihule lakho lomfazi lokulawulayo. Mna nongambethi mna wam umfazi. Uyayazi mfondini loo nto uba izothi ikufake ngable kwezitshixo. Owe hamba nelo hule lakho lokutsala ngempumlo. Yho, hey. Hayi Sithembiso, ndimncamile umhlobo wakho ziyamshiya ndri. Hayi wena funa isithandwa sami. Uyazi ntoni? Kudala sithetha naye uZolani, kodwa akafuni kumamela. Masivele simyeke. Hey, hayi, myeke kanje. Uyabona mnontsasa, sizawumenzela icebo. Hayi wahlobo, sendizofuna uncedo lam ngotshontlane nisithi ndiyathakatha nje kule lali yenu. Eyi, mhlobam, ndikhathele yintonga. Laa ndoda ayinikwa thuba, isoloko indibetha, indibetha. Ngoku ndifuna undincede ngeziya zakho. Qinisekile uve ngaye umhlobo wakho lo. Kodwa ufuna simncede ngantoni? Siyambulala okanye ufuna ave ngawe? Heyi mhlobo, Heyi kuba ke undincedile umhlobo wam lo ndive ngaye nyhani. Hayi ndifuna nje mhlobo wam iva mna ukuba yonke into endiyithethayo ave ngam. Hayi ndikhathele ngoku. Hayi uyathetha ke ngomhlobo wam. Mandikubhekele uba akho khatha kodwa ndihle ndinazo ezi zinto wena. Wee siyakwazi kaloku wena. Uyabona engalo? Hayi mntana. Yokuhlonipha ngathi ubona umongameli welizwe. Uzobe uzobomba phaa Xelele. Hayi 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 wena umtha ubonga wenzani ngoku? Heyi masihambe mhlobo undincedile. Hayi heyi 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 umtha ubongwa. Masihambe. Hambani apha. Nginothando lwakho enhliziyweni yami Nginothando lwakho uye msheli wami Nginothando lwakho. Yini makoti sewubuyile? Eh mama sengibuyile. Yiba sowuthatha ke ukutya apha phezu kwetafile sendiphakile. Khawume nakho kuxafika ngoku. Beniyalandelelana. Kulungile mama. Ndayifumana le yam indoda. Ebecinga ke ugqibela yena. Kanti ke ugqibela mna. Ha, uzawuva ngam. Nakutya tata. Wakwenza into ebhadlileyo namhlanje nkosikazi. Hayi lo mbhedo wakho uhleli wenza. Hayi wethu tata ndibona uba manditshintshe ukwenza khona ukuze singaxabani. Nkosi ndiyabonga ukuthi ungahlala usenza ngolu hlobo. Uyabona ngoku? Kwazo. Hayi ingathi ndinike umthwalo ngonje. Iphi le phone? Damn it! Voicemail ish! Lo mthwalo. Kwathuleka kangaka kwenzeke na kuZolani? Oko bendimgqibele ekuseni benikeza ukudla nontsasa. Kwatheni azame nokuphithizela apha phandle. Zolani! Hayibo! Kwenzekeni? Hayibo! Zolani! Zolani! Awuphenduli Zolani! Zolani! Kwenzekeni? Hayibo! Kwenzekeni oko benikezwe ukutya nontsasa kwathini ke ngoku? Yhu, makhe ndimfowunele. Nontsasa! Nontsasa khawuleza ufike! Uzolani uyi. Yho, vuka Zolani! Hayi, hayi, vuka! Hayibo tshomi, kwenzeka ntoni? Linde kaloku Zolani. Hayibo, tshomi, linde kwenzeka. Mama, ubuthi Hambi into. Thixo uxolo ntombi yam bendithi ndikunika ivamna nefowuni yakho ibisingasangeni. Wenze ntoni?